mpeyna thuanc ku ding e. Sei hei ai ramh thay makmei ta pastor kanei ruina pary dinglou khang kaganv tiiloumei khang ta ni thuanc ku pui tuang the. Ding sadana kumna sw bam kan di tho twmei khou pastor kanei rui ni ning suilouna kasiamhlou bam tuang khang the. Kumna guanglou bam gaymei guay khang ni mpeyna thuanc ku e, nangniw ta ni welcome swlou e. Ravchui ravgay thay mak si nangniw rui kaluan tei king sui nang kinglouna laa tamzualou o twmei ta salou ni the. Sei ta kei bammei hei Bible study lungc khou Bible study twna thu salou the. Ki aniu thu Bible study sw lena meic ganv khat rui than dat tui the dinclou ngammei tuang ni aniu khou thu maekpui zaeng khou ruina Bible study thu ta kei bam the ki message sa bam dat kum, class thiak sw bam kum, exhortation sw bam kumna aniu thu kumna sa rap nimei tuang Bible study class kiu bang bang aniu thu sw thay makmei nunc de. Mi cho ki meic guayna khou request swlou nimei twmei kiu kumna ai sei ding thau thu ai rui ni ningmei thiak ta kumna ravkailou pung the. Kum tei meic guayna sei khang swna thu kumna king suilouna laa tamzualou tho twmei ta masalou ni tuang e. Sei hei akhang tiilou bammei tuang study lungc khou ha tau ni tuang zaylou pou tu ruina pasuina palou kan the, nzaengna aniu meic guay khou tei bahap ta lou kan the. Kumna Matthew nsui tuang, nsui tuang 1 khou rui 19 khou tuang tei pa suang ding ding kamei palou kan the. Kum thina ai mi tei kumna gayna pa dat lana sw mak sinina mi luan khou tei katinna kumna kathay kazauc kho twmei tei salou ni the. Lauphihmeipu latgiam twna kapy khou ta kumna hylou bam the. Kumna mi hei tingkauh guangcdic kiu, mi hei kumhpui tuang e twna hylouna bam the. Lauphihmei twmei samei hei taanv phi, taanv taanvpuimei khang kaphi tiimei lam khou kumna aniu howlou e. Kummei sw ki mi hei example swna salou e tiki tingkauh kandih kiu mi hei kumh tuang e twna salou dat the kabangc khou pa kei tha. Kumna kamei ruina taanv taanv khang luai rinlau, taanv khang kamei rui kauloumei ram kaulou tei kathiak baibaina kaulou the mi khou ta. Kaipoupu ta ruina katuang luai rinlau taanv khang laukhwan khwan zingzayna tapat the. Tapatna taanv taanvpuimei phu lana katuang luai rinlau khou tei ndiulou kan the gaanvsaekc ta. Kumna kanang a bam datmei ganv khou tei tingchung khou ni kamei tapat dat the. Kumna maansei kaithian khou ariumei ding bammei nunc ta, nangniw kaithian khou tiswna ding bam tuang cho, atuang luai rinlau hei taanc ta ro twna, nangniw khang kaphi kadam nchumhna gayna tii puni twna salou dat. Kanak bam dat tiki tingchung khou khatni neih siang khou ni kamei tat pat dat the. Mi ta kummeina kaithian khou bammei nunc guay ta, tiswna nangniw khou hei neih marin ding zing a bam tuang cho, atuang luai rinlau thangc tatna taanv ta nuna tini sa dat muay the. Kum tei meic nunc ta rui daw the, aniu ta thu meic rui latloumei maeng a bam bam tuang the na sa dawmei ganv khou ta, luai rinlau khou tei taanv taanc tho twmei ndiulou dat muay the. Kumna tingzin ramrian khou tei tapat dat muayna, tingzin ramrian tapat dat muay le nang khamh khou ta sa the, atuang luai rinlau thangc nangniw ni taanv ta nu, tabui swna khuian sa kaganv sw mana bam tuang cho twmei hei mei salou dat the. Kumna taanv taanmei nunc tei kamei ruina kaipoupu rui kauloumei ram kaulou tei, zayna kauloumei ni nai, tingchung khou kauloumei ni nai, neih ding khou kauloumei nai, neih siang khou kauloumei ni nai. Nkhamh pwkhou taanc bammei kaguayna ta taanvpy sinmeipu khou ta kaipouc rui sa the, mi nunc guay ta kau kaduai tho, ai rui kaniw phi khang tei tii puni the twna sa tina, taanvpy sinmeipu ta kau kaduai the. Kumna kaipoupu ruina phi tei, nkhamh liangmei tat nkhamh liangmeipu khang tei, nunc khang ta tii thau rey the. Denari akhat akhat khang tarey liangmeipu khang ta nriatloumei ta kumna, khamhliangmei khang ta ni reyna kumna denari akhat akhat kumna tii the twmei pary tei kumna hui hylou bam the. Kum ti khou thu, laukhwan ruina tathuan lana taanna bammeipu ta thu, aniw khang thu tii mbumei pung e twna kamei ningna bam tuang the tiki, kakhang ni kumna nzan zan kaimei khou tei, reyliangmeipu khatni denari akhat kumna tiilou dam e the na kumna sa e. Heikummei ganv khou tei meic nunc ta rui pian mak khe. Aniw thu laukhwan rui tingdian neih phau lana neihmei rin taanv zing bam tuang da. Baihmei nunc ta thu ganv dak khatna, taanvmei nunc di ki kaniw khang denari akhat tii thu aniw khang tii mbun di ki twmei hei pian mak sa thau the twna mi bam khou kumna sa the. Kummei ganv khou tei kaipoupu ruina dawlou the. Atuang hei thu ai aning sw nuh mak nga cho? Kumna atuang gay taanv tei nangniw laa ni mak nga mama guna cho twna kaipou ta rui kumna sa the twmei hei mi khou kumna phang the. Kumna nang rui nunana denari akhat khang nang ni tatpui tuang de, kum thena nang laa tho, denari akhat lana tat tho twmei hei mi tuang text khou hei Matthew sui tuang 26 lang khou ta mi lam hei kumna hylou the. Khamhmei khou ta reymei ta khamhmei sw puni, khamhmei ta reymei sw puni twmei lat hei mi khou kumna patlou bam e. Heikum kummei tuang lat hei tabui tuang thuk khou, background ta hylou tuang tu twmei hei aniu tu kathayna san thanlou ngam makpui zaeng khou na, text khou hyloumei na ta kumna pary luanna ta sei kathay lana kumna aniu huayney cham kho twmei ta kumna saloupui tuang the. Mi khou hei aniu sw tow the. Ravguangc ruina kauloumei ram kau hei zayna kauloumei nai, tingchung khou kauloumei nai, neih nding khou kauloumei nai, karam kau, Poubauhmei Jisu Khrista ruina aniu ta kaguangcdic damc thau ra, kaguangcdic nganvmei lungc khou kauloumei ram kaulou han cham rap ramei thu aniu khang kaulou lak ni tingkhwan the. Nkhamhmei nai, zaymei nai, ting, nianmei nai twna kasai kanai kakhai nai. Poubauhmei Jisu Khrista kaha guang nimei tuang khuang ganv khou tei nganvna kauloumei ni nai bam ni tingkhwan thena meic khang kumna laaloupui tuang nai. Kummei cho tiki, taanv talou kamei, taanv taanvpuimei khang thu kaphi hei bai thuay mak khe, ncham rap rap ma ti e twmei hei mi khou kumna meic khang ning patloumei nai e. Kumna taanv taanvpuimei khang thu nianmei ni zaymei ni kaphi nai bam e twmei hei asei tuang pary luan khou meic khang kumna laatowloupui tuang nai e. Kummei cho tiki, mi tuang opposite khou tei sa dammei ganv khou taanv taanvpuimei khang rana katuang zaengphi hei tina bam tuang. Mei ki, mi tuang sei tuang pary tuang support khang ta katina, baih khang ta ni kumna pakouc dat zau tin ni he. Mi tuang opposite khou ta, taanv taanv makpuimei khang thu akumhmei tuang nai bam bo twna zauc kadat tiki, aniu ruina howmei Matthew suina 4 tuang, 45, 41 khou ta, lwmnuh makmei bangc twna kaipouc ruina, nangniw, bangc nunc guay ta syan chuyna sina bam o, ai guang dat pwkhou kiu, nang khang, taanv phi tii puni twmei hyloumei lam khat. Bangc ganv thumh khang talent zatloumei tuang lam tei, Matthew khou ta suina 5 tuang 1 khou ta ni luai mak nganvna pak key dat tiki, mi lam tei hylou bammei tei, kaipouc guang dap khou kabangc nunc ta, ray lana, tuzang lana, kamei tiiloumei thau tei taanc suina taanc bampuimei khang tei tu, kaipouc guang dap pwkhou mi khang ta ni kadam akhat, kadam nai ki gaymei dam thu ramh mak tuang. Zikmei mei zei kapatna nang ta danv puat parualou puni twmei hei, daic hakmei tuang kangchap akhat tiilou tuang, taanv taanv makpuimei nunc khang ta. Talent zatmei tuang luan khou tei ni zauc key dat tiki, tiilou bammei tuang talent guay ta taanc suimei nunc khat tu talent ta gay din the, gaymei bangc twna salou kan tuang. Nkhamh ba khou talent kamei ruina sauphoplouna phungc guangmeipu thu, simei bangc, nang khou rui naimei katinna naimei ta sini, laa patna, gayliangmeipu khang ta tiilou dat ti tho twna tiilou dat kamei tuang pary nai tuang. Kumna taanv taanvmei khatni taanv taanv makmei kanei kak khou ha, mazay khou thu, nang khang thu, taanv taanv makmei thu nang thu, kumna bam rou tho twmei tuang lat bam hei kumna maek tuang. Taanvmeipu khang rui kaphi kadam gaymei tiilou tuang. Taanvmeipu khang kangchap akhat nai tuang. Mi kiu tingsaengzaeng thei nimei tuang kangchap mei zei khou kapaeng thangc zay pana zingmei mei zei khou ta phaiclou puni twmei hei mi bam khou hylou bam tuang. Kumna aniu Ravguangc na akhat swna aniu ta kauloumei hei, kaman ruina liulou tangna aniu ta thualou guloumei tuang di the. Aniu hei kauloumei kaguay katuang katuang taanv bam khou ta taanc suina taanc bam khang kage nai tingkhung the twna mi tuang bam khou rui meic khang para laa towmei nai the. Kumna Thessalonica khou, kummei the, Bible bam ta gayna reference ti tini, kha palak khe. Swan twmei khou ta nina, katinna, sa cham patlou zauc khou asei ha. Kala ta ruina taanv phi twna sa the, ntau ruina swan twna samei khou ha. Kazanc phuak phuak thu bai e, asei swan lam khou thu ramh mak ge, taanv phi tw de ki, swan le taanv phi tiimei hei thow khang tii tuang cho tiki taanv taanv puimei khang tarana swan kani tii bam pi tuang. Mi kiu akum kumhpui maansei kum kumhpui taanv taanvmei nunc khang ta swan nai bo twmei kini, katinna example ta kumna tithaylou ze, sa kai la zauc khou. Reymei Korinth chakiu chuina pungu khou ta ni, taanv ranvmei nunc khang ni swan nai sa tuang. Taanv ranvna taanvmei nunc khang gaymei tuang pikhim swan nai twmei hei reymei Korinth khou ni hylou e. Second Timothy padeih tuang sa khou ruina ravchaptatmei tuang swan ni nai tuang. Ravchaptat suina tat bam khang ni swan nai sa tuang. Reymei Peter pangu kanei padeih khou ni, lauziu gaengc chuymei nunc tuang swan ni nai sa ta tuang. Revelation kanei akha ruhna kha khou nina, rai riu akhaeng a bammei, rih ngammei nunc khang ta ni swan nai, swan pi run nai sa tuang. Reymei Thessalonica khou ta nina, neihlamei khou rigunna bammei nunc khang tiilou punimei pikhim, gaymei swan ni nai tw tuang. Revelation kanei tuang suina pangu sui sa khou nina, rih ngamna taanc suakloumei nunc khang hei hei ni twna swan nai na sa dat tuang ni. Kumna mi tuang swan hei lauthuan ganv phiu kumhmei tuang e na sa e. Ntanv biluang ruina nianglay ta baipuat ngammei tuang, tiiloumei tuang, punimei tuang swan nai sa tuang hei kumhmei khang nina. Philippi kathumh tuang ruhna padeih, Khrista khou ruina kauloumei nunc tanglou nipui bam ta, chup chuna tat suak lena taanc nipui bam, tanglou nimei bam ta, chup chuna taguang tangloumei khang ni swan nai sa tuang. Kumna Matthew ruh tuang ridai suina, ridaina kanei khou ni, muhzwng akhat ta sini muhzwng akhat re twna laalouna, chakhwang swloumei khang ta ni kaswan nai tw tuang. Mei na tarama ravchaptatmeipu ta nganvna ravchaptatmeipu e twmei kamei laaloumei khang ta nganvna duisu buangc si tiiloumei khang ta swan nai twna sa tuang ni. Kumna Mark ruh tuang suina chakiu tuang tamruh khou ni, kumna salou e, Mark ruh tuang tamruhna khat. Kumna khe, taanv taanvpuimei khang ta, taanv taanvpuimei nunc khang ta thu kamuang karak nuh mak ge. Kaniw tuang taanv phi kadam kanei laa biu e twmei hei ni hylouna bam tuang. Kummei tu tu sana bammei asei hei taanv phi wages twmei lam khou thu sa tuang de. Kummei sa ki swan twmei le mari nai bam tuang, kazanc phuak thu bai tuang ni, reward twmei le wages twmei thu baimei bam de ki nu. Hei nunc kaguay thow khang ti cho tiki Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmlouna taanc bammeipu khang rana kaphi kadam nai bam tuang. Kala sa kamei kum, kumna, taanv makmei nunc thu nang thu, gay the taanv makmei thu nang sa silent khou ti bam mak tuang. Kakhang ta ni taanv makmei phi tei kangsap tei daina, tiilou bammei tuang pary nai bam tuang. Mi hei taanv taanvpuimei le taanv makpuimei tuang opposite khou tei, kumna sa dai the aniu khang behap ta ranv puni twna ni sa bam tina re. Mi hei aniu Khrista ta laaloumei nunc swna, tingpuk kandih damc thau ra khou maanseina ta kalun luina damcloumei khou hei, Poubauhmei Jisu Khrista ruina aniu khang, aniu ti hei liulou tang tuang di the, kazei rui liulouna thualou tang tuang di the na sa tuang. Meic ganv khatna tini nang thu nang ning nang thiu swna bam tho twmei hei sa karaeng ganlou mak tuang. Taanc suimei bang nunc kaguay, taanc suina bammei kaguay tei khamhpui nungc kiu, kaphi kadam nai e twmei hei mi tuang Bible text khou ruina kumna how tow the twmei ta mi khang kumna laa towpui tuang the. Kumna swan ni mpeyna, Bible swan lam khou ni heina ramhmei hylou bam gay khung de, phu study sw gayna swmei nunc thu sa bammei ta mpeyna mi lam khou nai bam gay pun de. Kumna taanv phi lam khatni mi tuang book babaihmei khou phu bammei ta ni nai bam gay pun de. Ki aniu thu study sw gay thay makpui zaeng khou ruina, hei lang akha aniu ruina kathayna bam ti nai. Kummei ta thu aniu lungc bammei tuang panty ha, nsa karaeng khang tiilungclou bampui tuang rap mak ge. Aniu taanc suina talou bam pwkhou aniu khang kaphi suai mak nga nai e twmei ha, ma saloupui tuang the. Taanc suilou makmei khou ni ryanramei, tingsaengzaeng kangchap tei kaniw khang ni tii punimei tuang nriatlouna bam bu e. Ravguangc nac nunc swna aniu ta kaulouna, kakhou lwmlou lina, kala sa kamei tuang kumna, tat nimei twn chwn ta aniu tingkauh guangcdic khang rui machwnna mi khang ta neihlamei naina rigunna, pak chup chup pana mi tuang twn hei taguanna bammei khang nganvna swan nai de nsa tuang. Akhat thangc zaemlou dat guay, akhat thangc zaemlou dat guay, kandih ramgay khou ruina swlou dat guayna, khat bou kailou dat guayna, khat na khat swlou dat guayna sw bammeipu khang ramh mak tuang. Aniu tuang, ai mi twna taguan ram ni the twna aniu tuang lauluangc hei pak suak dik dinga, Poubauhmeipu khang ta nai e twna kumna hylouna bam e. Uza Paul Raj theihmei nungc ta aniu pastor deacon nunc guay ni kailou ding the. Kaimei ganv khou ta, Second Timothy tuang bam khou ta, banner khou ta hylouna, coffin louna khwan bam gay the. Ai pak nimei tuang lauluangc thu pak suaklou the, akhang tii nimei tuang swan khang ta ai laa khang rigunna bam the na Paul rui hyloumei tuang lat bam ta ni mpeyna akhang laa tow ding the. Paul Raj na sa bammei Titus pu ta, Doctor Lungphah kai lu ta kaumeipu ta ni, heipu theihmei nungc ta. Kumna apou gay dinglupouc ni aniu le twna kai kazauh the, apou dinglupouc ni duina sini mi khou ta lat salou ding e. Kumna Paul Raj aniu khou taanv tana guangmei ganv khou ta, apou gay dinglupouc ruina neih khat than e sa e. Nang tabui nungc nang kai han dat khang ning bam tuang cho na samei ganv khou, ai akai han dat lak khe. Kalam kiu thu, ai huayneymei ganv khou, akhang tiiloumei field ha North East khou taanv taanc tho twna akhang tiiloupui zaeng khou ra, ai tat dat lak khe, mi bam khou atuang field hei taanc puni the na kumna hei nungc ta daulou e na. Hei nungc kahak ta apou rui kaina raclou tuang the. Kummei ganv khou, kakhou kaipat ni nai, kum timna tu huayneymei ganv khou kakhou nang tuang field hei hei a thi de twna tiiloumei khou ta kamei chup chumna tat the. Tat guangmei ganv khou katuang life panty sansaeng hei sanmei ta zuklou lana, kanow ni kaulou the, kana nunc ni khuya naina galou bam du the. Kana nunc guay ni khui ta guang a bam gay the. Kanow kaimei nunc guay ni guang a bam gay the. Kamei taanc suina taanc suakloumeipu kiu kamei ni akhat de he na hei nungc ta, funeral service khou ta, kaimei ganv khou ta, meic khang mpeyna laa towmei nai the. Kummei ta thu aniu ta kauloumei ram kau kiu aniu tuang lauluangc kiu pak suak suina pak suakloumei nunc khang gaymei dam kiu nai bam bu e twmei hei, sei tuang text khou ta kumna laa towmei tuang nai the. Kummei ta thu aniu ding a bammei tuang panty ha, kabangbi khou gay hakna aniu thaulou sini, katuan khou bou dat kani ta thu mi ta ni sa mak khe. Aniu ta thauna kamc thau ni the twna kamc thaumei tuang chaeng kamv hei tak mak sa, aniu panty rui huna ta kei bam puni, aniu ringc a bam ganv khou Poubauhmei tuang tingkauh kiu muanna guangpui nungc kiu aniu ariu puni. Karam kalou kalou khou ta nai the. Aniu panty rui huna ta suang a bam puni, aniu tuang lauluangc tang nimei ryandanv ta thu aniu pak suakloumei kiu di the, taanc suiloumei nunc tu. Kumna taanna bam khou, Ganv da khatna lungc khou lau taanv khang, luairil lau taanv khang kaulou tina bammei nunc thu, kaganv ta anapui zaeng khou ruina taanv bam pwkhou Poubauhmei tuang tingkauh kamuanna guang puni hei kiu ni kakhang kadam nai mei di the. Kakhang kakhang tiiloumei tuang period tei saenghmei nai la khwan tazaina, ta lena nai tingdian nei phauna taanvmeipu khatni kadam akhat, kaganv akhatna tingmei khou tei khwang akhatna taanvmeipu khatni kadam akhat, denari akhat tiiloumei khou ta, taanvmei khou guay khou tei taanv gaymei taanv raumei khou tei, hei, kakhak kalang baina nai twmei mi tuang text khou tei hylou mak khe na ni. Kumna taanvmei guay khang ta kaphi nai the, ganv da khatna taanvmei khatni kadam akhat, la khwan taanvmeipu khatni kaganv ta, kadam akhat, ncham rap rap aniu khang mi tuang text khou hei naina bam e twmei ta ma salou ni pi tuang the. Sei Bible study twna bam e ki, thaymei nunc rui ding bam e tha, meic khang than nimei tuang point hei tuang text lung khou ai sin nai bam de na. Reymei rin kham puni twmei kum kummei ke hei tabui tuang thuk si khou nai bam bo, ntau sa bammei hei, ganv da khan taanvmeipu khou ni taanv saeng katuang panty zung taanv guangmeipu khou ni kadam akhat bam ke akum tina kum kummei question sini study lung khou tu than nina aniu sin naimei tuang text tei hei a. Kummei ki aniu dinc thanlou ngam mak khe. Kummei sa ki ai ruina sam ma salou nimei twmei kiu, taanv taanvpuimei khang thu kadam ni kasuan ni nai bam pu the twmei khou ta sei tuang topic khou swmei guayna kumna laalou ra khou twmei ta ni, ma karian tuang e. Taanv makpuimei khang mi tuang opposite khou zauc dat khou tu tabui nai bo twmei kangsap rana dina, ma kaka khou nang thu silent khou bam ra thu twmei tuang khui hylou mak tuang ni. Masuan hei sa pu, kumna taanv phi sa pu mi tuang lam khou hei kumna taanv taanvpuimei khang rana suan kani nai bam tuang. Hei kum zaeng khou lana, sei baihmei tuang lam khou ai gayna ni study sw bam si san thanlou thay mak khe kum tina, kaganv duimei lungc kha duina si mi tuang topic khou laalouna aniu lungning khou laalou dat lana aniu huayney cham mata dar kho twmei tei ai duina na hei lang khou rui ma luailou kan ni the. Meic guayna ta thuanc ku ding the.